guys, ketemu lagi dengan aku Kaila Zahra Arifah. Hari ini aku mau makan kita hitung dulu. 1, 2, 3. Sekarang nggak aku lempar ya guys, karena ini tuh sampel. Bersih nggak ini? Ya bersih lah. Di mana dia? Di tempat cucian piring masuk ke dalam sela-sela besi nggak? Enggak. Langsung aja. Marki buka. Ini 10.000, satunya 1.000. Udah, kita taruh sini dulu. Sambal ya? Ya. Nggak kepedesan? Enggak, bukain mah. Kita pakai sambal. Sambal apa ya kira-kira? Nggak tahu. Tanya saya. Masa jadi? Wodus kentar, sangat wodus. Langsung aja kita ambil. Ini beneran ya, ini nggak bohong ya. Sambalnya nih, nggak bohong aku. Kita ambil sempol ayam, namanya sempol ayam guys. Ini sini masih. Tumpah dong. Ya enggak dong. Kenapa nggak di sini sih? Nggak bisa. Bisa. Apa sih mamanya Ini sini aja nama. Ini kan nggak bisa mundur. Mantan. Pakai ini. Itu goreng kah? Iya lah. Mama aja makan dulu. Kita ambil ya guys. Penyek. Cobain pakai sambal. Bismillah. Itu semua mana? Ya. Apa kabar? Apa kabar? Iya, apa kabar? Kenapa emangnya? Lah, apa sih? Sosis kan ini? Bukan, apaan sosis? Dari ayam, sempol ayam. Iya. Mandi dulu nggak? Mandi. Kamu di jam berapa tadi siang? Tahu. Tahu. Pakai telur nih. Itu pakai telur, pakai ayam, semuanya dipakai. Pedas enggak? Mana ada pedes? Panas lagi. Panas. Apa sih? Wodus kentar. Kenapa sih harus panas? Bismillahirrahmanirrahim. Wodus kentar. Iya, 4. Bisa. Saya bisa. Ini kan sudah bilang. 1.001. Aku beli 10.000 guys. Lalu dapat 10 tusuk.
atau sempol kah? Enggak. Dia ini nggak kepanjangan lidi ya? Enggak. Hah? Lidi dan sapu ini. Habis sapu-sapu bekas dia kan. Tusuk. Jembatan. Sisa 3. Masak nasi dulu. Guys, kalau nggak tahan pedas jangan ditiru. Nanti kalian nggak tahu, mungkin ada asam lambung yang dan lainnya. Aku nih suka pedas guys, jadi nggak apa-apa aku makan pedas. Ini sausnya, saus sambalnya cukup pedas, jadi kalian jangan khawatir. Namaku sampai bilang pedas, nggak mau pakai sambalnya. Saatnya mama kembang. Oke guys, kita mau ke mall lagi. Saatnya mama mau pada cuci piring. Ayo masak. Sekalian masakin aku nasi dulu. Bisa 2. Sangat modus. Kayak usus ya guys kalau ditarik. Kalian kalau mau coba kayak gini, hati-hati makannya bisa kesedot kayak aku. Waduh sekenter ya. Sepuluh tusuk makan sama mama, dan mama cuman makan 2, aku cuman makan 8.
Oke guys, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti kalau aku beli jajanan, aku bakal kasih tahu lagi. Bye bye.